Ram cang cang a um u le naute, he hmun in ning vek sen in hnong ning sa ding. Ning vek sen Pathian, Pa Pathian in hmuifu a thar ning pe ṭen seh. Ning um hmun cang cang, ning per hmun cang cang, ning vak hmun cang cang ah Pa Pathian a thar in hmuifu ning petu seh. Amen. Keimah khai cia tuining hla caan ah mian hman hang pui thawn a ning hmailam ding hnak tu keimah hiam hna i lo le i mit pha lo man i mit bawn lai taking le cami he i mit bawn hnuah he ni 21 22 dung i man in mian hman hang thawn hitin thu i rel hnak i a tleu ze ca hmu ben lo ca cami man in mian hman hang thawn a ning hmailam a ding hnak i ti he hmasa ber ah rel i hiam. I le khaw kin thu ah fia sing khaw tunia caan ah kin unau za ruat tlang tuah i rel hna Baibal Thianghlim tu Mark a khanpui a khan lian 11 a cik 3 in siar tu i sing le Pathian kiah hnak thawn siar tu i. Mi pakhat in zeiman in hawk i si ning ti i le khaw Bawipa in kul i ning khirh leh sal tu ing, tin titu i, tin ti. Cati bangin a feh lai takah khua khuasong lampui ah inn pakhat ah laksen neu pakhat a hen hnak kiah hmu i, a ri khiah hawk zawn ah catai umtu tein zeiman hawk i si, tin ti ai. Bawipa in kul i, tin ti. Bawipa in kul i, tin ti. Kin Baibal siar hna bu mah Pa Pathian thar in hmuifu kin petu seh. Tunia caan ah kin ruat tu hna thupui tu Bawipa in kul i, Bawipa in kin kul i, Bawipa in na kul i ti hnak he ruat tlang tu i sing. He Baibal songah Mark songah Mark lai ngantu pa in kon ti ngan ti fangin laksen neu pakhat ti ti. Lak ti hnak tu ramsa i le maw? Ina pui Baibal songah zeimah tel ti fangin nangmah he kin hiang a um hnak Kawl paw khai tu seh, mete khai tu seh, cen tu khai tu seh, lak khai tu seh, kalauk te kha ca tahṭhim hnak a ngan de. Cami a rel hiam hnak zei fangin nangmah he lak a kin ling thil tu hnakin kin ling fian tu hnak a ngan hnak i manin lak ti hnak tu a lak ngaingai rel hiam i lo le nangmah le keimah he kin kul. Nangmah le keimah he Bawipa in kin kul fangin cia, zeibang kul ti fangin, kin hen tu um fangin he Bawipa um na kawi thil lo na. Bawipa um hun hleng thil lo in kin hen tu um. Biakinn a khawm thil lo in kin hen tu um. Lasa thil lo in kin hen tu um. Songen thil lo in kin hen tu um. Maw? Lasa thil lo in kin hen tu um. Hen tu ti hnak he lei um nei ṭen sing. Cubangin lak he rin hen i ti. Rin hen hnak lak he amah daih hmun a vak thil lo. Maw? Mah daih hmun a vak thil lo. Zeiman te a hen hnak manin. Ri hen hnak manin. Tunia caan ah pumkhawm kin hiam a ca, kin khawm thil lo hnak hen tu nei sing. Zei hen tu? Tangka khai thei. Na pa khai thei, na nu khai thei. Cun lei um thil le ri khai thei. Sum le saw khai thei. Maw? Cubangin lei um ah hen tu kin i hnak he, ce he kin ri hang. Na ri he zei ling hna sing. Sipuai khai thei, pingazi lam khai thei, nu lam khai thei, pa lam khai thei, kin nu kin pa khai thei, kin inn kin lo khai thei, sui le ngun khai thei. Cami kin hen tu ri he Jesuh in a hmu fangin, aw, he pa tu, he nu tu, zeikum khai hmun kawi thil duh lo kho. Hmun khat kom dun thil duh lo ing kho. A vu ma to thil duh lo ti man, cami lak khit hnak, lak fa neu a khit hnak ri he hawk tu i ti ti. Hawk tu i ti. Hmasa ber ah Pathian a kin ko dan he i cai. Bawipa na ko fangin na thilrit maw? I thilrit. Na hentu, i hentu he, ciami ri he, zei ri khai te tu se lai. Jesuh kin kau fang hawk sak kul i. Cami he tu nia caan ah kheta Jesuh kawi lo in ai su ruai i. An hlun te ruai maw? Mi pahnih feh tu i kin ti. Caman cia tu nia caan ah Jesuh tu hmu lo na pui sing kho. Na mitin, i mitin hmu lo na pui sing kho. Kin hen tu hawk tu in Pa Pathian Fapa Jesuh kin pelek zo lo in, van ah kai na fang tolh sal le rauhla thianghlim in Pentecost in a tolh i. Cami a tu nia caan ah na thinhar thih hnak man in maw, ur hnak man in maw, ral man in maw, a zei maw, pakhat khat lian hnak tangka si man in maw, rualpui te i sirh man maw, rualpui te hun ah, thil pha lo man in maw, a phunphun hen tu kin nei hnak he Jesuh in kin kom tu fangin, kin pon dun tu tak fangin, kin tawk dun taktak fang tu hawk i. He a hmai neu ah pakhat kin hmu hnak um i le, Mark khan pui pha song um thotho, zei um i, Bartimea thu um i. Bartimea i ri tu, a hen tu ri tu zei fang a mit caw hnak i. Maw, a mit caw i. Cen nupang nu kum 12 thisuak nu e, a hen tu tu, a ri tu zei fang a thisen suak hnak. Aw. A thisen suak hnak man in, a thi nei hnak man in, mi lak a tel thil lo. Maw, Jesuh hmu thil nawn lo. Jesuh hnen hleng thil nawn lo. A hen tu he a thisen ur hnak i. Mit caw pa Bartimea kai ca a hen tu tu a mit caw hnak i. Camang in he mi lak he Jesuh hmun a koih thil tu hnak tu a hen tu he ri he hawk tu hi ti. Tunia caan ah Bawipa Jesuh Khrih van ah a kai hnuah fangin, a thi hnuah van ah a kai hnuah fangin Pentecost ni ah tolh le sal a cia. He mi leivum ah ur hnak a kin hen tu, sipuazi inn le lo a kin hen tu, thil le ri a kin hen tu, mawtaw a phunphun ah daih hnak khim lo, daih hnak bang lo, a phunphun kin hen tu hmuahhmuah he Jesuh in amah thawn pon dun tu le amah thawn a feh tlang tu le amah thawn a ei tlang ding tlang tu a, amah thu feh pui tu fang tu cemi hawk hmasa kul. Caman in lak he Jesuh to thil tu hnakin tu a ri hawk kul. Caman feh ruai i. Tunia caan ah a Jesuh cekci tu kin hmun kawi no pui kho. Rauhla thianghlim kin umpui hlen maw? Rauhla thianghlim kin umpui hlen le cata kin feh tu taktak, kin hen tu taktak. Hni le puan thil a ri ai le in maw a phunphun kin hen tu taktak he a hawk lo fang tu inn le lo kin buai. Pumkhawm thil lo. Maw sui le ngun a kin buai. A thu ngai thil lo. A thu le ngai kin ur lo hang. A ur kha kin ur lo. Caman in kin Bawipa Jesuh Khrih in kha a hen hna ri he hawk tu le i hmun a koih tu i ti ti ve. I hmun a koih tu i ti. Tunia caan ah hawk tu tu in evangelist tam ngai maw? Hrekkhat ten, evangelist te he zei ka siar lo um. Pastor te zei ka siar lo, Pathian hnaṭuan te zei ka i hlah he te, kha, tangka daih ngawn. I le le kho, nai ngan zi bawl ngawn i bang. I le le kho, rong ai pham lo man va ngawn yang. Tangka siang, a phunphun a, ui pha ni. Ina poi ka poi lo. Ciang te thu pui lo. I le tunia caan ah, kin hen hnak hawk tu tu in Pathian a ruai hnak in thinlung nei te tu maw sik kuin sang a cang bang. Aw, he tu Pathian in Fapa Jesuh Khrih in he i hen tu i ang thil lo, mi te hni hluah lo, hni thil lo. Aw, mi te rong ur ngai ai ca, rong ur ngai ai thil lo maw, rong kin ur nawn lo. Mi lak a tlangleng kin ur nawn lo. Khuavar amah pah, khuathim le amah pah, fur le amah pah, khuasa cu le amah pah, khuasik cu kha amah pah. Cubang minung te kin hen tu man in leivum ah kin hiam thil lo. Ni tlang kha hiam cuang lo, thlavar kha hiam cuang lo. Maw? Mi te, Christmas tu a hiam ngai um, hiam cuang lo. Tun nia, a tun caan am tu cia, mawhluk pha hmang tu maw? Kin tu ral lak um ing le ca, manya dung mian dung kha kap dun ṭhiat hlau. Ca, tun zan zei kin cang ni, tia, phungki pa thu rel ding ngai le, phungki pa ti rel. Manya, phungki pa thu rel ngai, hnak ngai ing le. Kha, za ṭa ti hnak. Amah te kha Kawl bidin ṭuat dan pawl maw? Cami he tu nai Zilong puai tu hang maw he, hmaizarh Zilong puai ti ko. Cami Zilong puai song ah ti maw? Ti lo vang thah dun zi ka sa ti Kawl te tu. Ti a sal hnak ning bawn hnak can ca bawn lo in inn song ah Pathian kom cu ki lo. Pathian min song in hai sim te ti. Cei le kho tu nai he piahtana. He mi a thim a thim hnak piahtana. Maw? Rong ai u lo kin bawntu piahtana. Hnipuan pha hmang thil lo kin bawntu piahtana. Zeizong za tangka sum saw kin nai kha hiam thil lo kin bawntu. He mi piahtana kin ral he. Ei fang, hnitit ku fangin, kin kum thar fangin, ca fang phatuhnak kho, song en tui law. Zi ka sa ti hnak, ti a sal hnak bawn mai i, zei khai a cu um lo i ti na, inn song a lut tui lai, inn song um tui lai, Pathian thawn song en cu ki lo. Te Kawl te phungki ten ti. Aw, cia thu tu Christian te kin hmang tu hnak i bang e. Kai tu rel ṭeu. Kai tu rel ṭeu ing, i thu rel cang rel ka tu. U le nau ning tu zeiman Christian cang. Zeiman Christian cang a ning hiam thil lo. Zeiman song sang ning rem lo. Zeiman tangka na in tang ning nuam lo. Inn ning san tak zeiman ning nuam thil lo i ti kai tu de. Hiam thil hnak he, lungawi thil hnak he, thilri lo hang tu maw? Ken ti thilri hei ngeu hang tu. A tangka hei ngeu hang tu. A sui a bun ngeu hang tu. Sui nei ing kin hiam tu. Motor nei ing le kin hiam tu. Aw, cia thinlung. Cia mi thinlung man tu nia caan ah kin hiam thil lo. I le kin Bible sung aw cu ceti um pa maw, ceti um lo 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 na. Jesuh Khrih a komtu te, a tawktu te, tunlai pon tu a piangthartu te titi. Jesuh Khrih ah um ngahtu te, Jesuh Khrih thawn a tawk duntu te, a ri Jesuh Khrih hawksaktu te, hawkhnak a ngahtu te ṭhiah ning a ngai. Ca phungki te nin ding rel hin. Tun caan tu zi ka sa bawn mai law, zi ka sa bawn mai law. Inn sung um ti le song en tu i, song en caan hmang a sing ti ti maw? Kin Christian te kin hmang tu hnak na he mi. Tun a ral um. He ti meithal kap. Le na ci kap. Bung kin hlah tu maw, vanzuang kin hlah tu maw ti ling lo. Le kha ling lo. Kin inn kha ti sia lo. Kin lo kha ti sia lo. Nangmah kha ti sia lo, keimah kha ti sia lo. Cia mi dinhmun sungah tunia caan ah kin pen tu ri he zei i. Tuna he ralkap te kin ung hna ki maw? Kia um thil lo ram vak khat lau li. A cia ta vak tu ti cia te um ai kho, cia ti ning chit chit tu i kho, tangka ning lang tu i kho. Ca hmat pong ṭin ning chek tu i kho. Phong ning sakai kho, ning pom tu i kho, ning rek tu i pom le kho vek sen rek maw? Cia mi lai takah u le naute, he kin hen tu ri he ralbawi ka hawk thil lo. NUG te te ka hawk thil cuang lo. American te ka hawk thil tu lo, hawk thil tu lo. Cia mi kin pen tu ri pui he, kin khuk ngen tu, khau khu, khau ar khum bang kin khum tu, he mi ri pui kin khum tu, khaw pui he Pathian tunia caan ah kin hawksak tu law, tiah song en tu i sing maw? Song en tu i kon kon kin ka song en a sing. Ai so ke kin ling ten mang pan Russia le Ukraine thu ṭawm ne rel ang ko. Ning ling sa kin ling sa bang pan Pathian thu thawn peh bar rel thotho a sing. Mate khan pui 24 song sik tui lai. Caan a nong fang ti ti maw? I caan a nong fangin kap dun hnak. Ram khat, ram khat tawng dun hnak zatu i si. Pakhat hnuah pakhat a ngan hnak he khim zet caan hmu ka tu. Ur hnak khai a phunphun kin hleng. Maw, ai sukolo, ti dil cong la. Tu Tun nia caan ah nauh sung zai pong i lungwahpi le dun lo fangin tu ti maw? Russia tamara pai pong hna. Lungwahpi le dun thil lo fang tu kin rem thil lo i le khaw. Nauh sung atu nuclear hmang ting tina. Nuclear hmang ting ti. Nuclear hmang le khaw tu ṭaṭia ka ba sit tu ang. American le NATO a phoih pawl in zei ti? Hmang le si khaw Russia ram pai siau tu ina. A vesin a pai tu i, kin kha kin thei tu, nang khan thei tu ngaw ni te. Zate ti duh ni tun. Camanin tunia caan ah cami kin pen tu ri pui he leivum a um, Kawlram a um. Ca kin pumpak nun a um, kin innsawngsang a um, na u um a um, na nau um a um, na nu na pa um a um, na nu um, na pasal um a um. Cami kin pen tu ri he tunia caan ah vang a hawi a cem thil i lo. Maw, mei a tai lio ah sing ta, mei a tai a hawk thil pawl i lo. Cami hawkhnak ri, beitu hawkhnak tu, cemhnak tu vang i lo. Rauhla cianghlim. Rauhla cianghlim. Maw, Bawipa hnenah van ah lenghnak vangkul. Van ah lenghnak meikul. Camanin Pathian in a lo vangin tunia caan ah Jesuh Khrih thi tuhnak he a lo vang i lo. He mi kin tuar thil lo hnak, kin an thil lo hnak, har kin ti hnak, mitmu sing thil lo kin bawntu, rongai ur thil lo kin bawntu, zeizei mi lak a tel hiam thil lo kin bawntu, he thil he a cemhnak vang um lo manin, thil dang um lo manin, Fapa Jesuh Khrih thisen in, Fapa Jesuh Khrih tuarhnak in, thinglamtah a tuarhnak in, caman he, cami in he a cemhnak vang yang. Tunia caan ah cami ri he tuna Bawipa Jesuh Khrih a thih tu kha nong hang. Camanin Jesuh he Bethany lam a feh le cia Olive tlang a hleng zawn le Olive tlang vum zei pong i aw hmai a feh tu lei khua pakhat tawk tu i si. Cami khuasong ah inn hniah khinhnak lak sen neu he rin khit hmu tu i si. Cami hawk tu i lei ning hawk hmang mi hrek khat ten a hiang a um ten zam hawk i si ning ti le khaw Bawipan kul i tin tu i ti. Ai su kha pong lo, zeihmanh fang Bawipan kul i, ai su Bawipa i, ai su Bawi hleng i, kon lam Bawi hleng i ti kul lo hang. Aw, Bawipa kul ti man caan te khai hawk ke ca Jesuh hmu le ko i ti. Cami hmu sing. Camanin nangmah le keimah kin khithnak ri, kin penhnak ri, maw? Cami hawk tu in Bawipa Jesuh Khrih kin hmun a hleng i. Cami he nangmah le keimah in lingthiam lo fang tu mi pahnih te feh ruai ca lakfa neu a hen hnak ri he hawk tu i ti bang pa in tunia caan ah pastor te hawk ruai, evangelist te hawk ruai, Pathian mi fa te hawk ruai, hawk tu i. Jesuh a ming, Jesuh pennak thu, ca ca i a hawk hnak. Cami he khatin ruat tu i, ca fangin, ca fang tu, pastor te kha cuang pa maw tin ti mah i, ning ti sual tu i. Mi hmuahhmuah pastor he cang thil cuang lo, Pathian lungkim lo hnak tu ngah cuang lo na. A per tan kha ka degree sang men man per te kha hnawt a buai na kho. Cati Pathian hmang lo hnak tu buai thei. Camanin Jesuh hmun ah keng fangin cia lak sen neu cia Jesuh hmun ah hleng zawn le veikhat pa Jesuh in a vum to lo na. Oh, lak koi sim koi koi lo koi lo. A vum to ang ti ti lo i. Zei baw ni. Cata zei baw ni. Lak vum a zei baw ni. A to tu hmun lak vum ah pon neu phah i ti. A pon phah ti um yang. Kin hawksak hnuah fangin Bawipa hmun hleng thil. Bawipa hmun kin hleng zawn le zei kin tuam i a rauhla thianghlim in a huham kin tuam te la roi maw? Puan in a vum he, puan a dan hnuah an ti maw? A vum a puan dan hnuah fang Jesuh a vum a to i ti um i. Veikhat pa to lo kho maw? Caman Bawipa hmun a kin hleng fangin, Bawipa hmun a kin hleng fangin, Kin nun thleng zawn le Bawipa kin tawk zawn le Bawipa hmun kin kawi zawn le Bawipa in kin taksa um a ri hawk lek zo lo in maw, ri kin hawk, lak he ri a hawk hnu fang zei bawn sak i, a um a pon neu in dam i ti maw? Pon he. Cen hnu fang a um a to lai na. Bawipa kin um a to tu in, Bawipa kin hnen um tu, Bawipa in kin thuam sak ti nak i. Bawipa na thuam. Nangmah te nangmah hlen na hmel dang tu lo. Na kam kha mah kel tu, na hnar kha mah kel tu, na mit kha mah kel tu, na pui khaw. Pathian na thuam tu hang. Bawipa na thuam tu hang. Cen hnu fang a um a to i. A thuam ben fang in maw? Kin thuam ben fang in Bawipa kin um man cia kin hmu hang kin thuam ben fang in. Mi menma kin bang na pui khaw, mi menma i lo hang. Zeiman in kin vum a Jesuh to tu hang i. Ti ta bawi maw? Na vum a Jesuh to tu hang. A to zawn le, le cang i. Lak tu, mi von lam ai kha, a nim den te ai sak, belawi hnah te ai sak maw? Mi von ai sak te, a phunphun a um na pui khaw. A khua ten lak he cim ngai, lak fa neu. Cim ngai. A cim lo loi. I na pui khaw a vum a Jesuh to fang tu, a cim hnak pai hang. Zeiman pai fang, a mit lam dang sio, a thinlung dang sio hang. Zeiman dang i, zeiman lam dang i, a vum a Jesuh to man in. Tunia caan ah mi menma kha nga sing aw. Na hmel kha se tu ko se poi lo hang. Maw, na hmel mawi lo kha poi lo, na lian lo kha poi lo i, na hat lo kha poi lo i. I na pui khaw, kin vum ah kin hmun ah Jesuh in kin thuam maw? Jesuh na thuam. A vum ah lak a to tu vum ah. Huai he, hnipuan phah i ti maw? Phah hnu fang Jesuh to i ti hen. Cemi zawn le lak he a lak menma i lo hang. A vum ah Jesuh to man in a cim tu ten cim lo le zei bawn i a fon tu hnak lei pua he fon siang lo, pon phah i ti. Cemi a pon phah hnak khai Bible hrilhfiah tu ten zei pong zei ti fang in a hmang awng lo hnak, a sil awng lo hnak maw? A sil awng lo hnak, a hmang awng lo hnak he lei pua phah i ti. Lak te, lak ken ṭawh siang hang. Siang ngai hang. Zeiman in, zeiman siang i. A lak tu cim ngai hnak a ngai zeiman a ke tu a ke som ti le lak te ke som um lo kho maw? Ke som lo i, a ke rim ngai i. Maw? Zeizong ah lei pua te ṭawh hnak phunphun a rim zongza te a uih te ṭawh hnak i. I na pui khaw. Jesuh a vum a to fang tu a ke he rim lo hang. A ke he uih lo hang. A thiang a cang. Bawipa kin hmun a um i le khaw, Bawipa na hmun um le khaw. Kon ram, kon ram hom tu, zeina ka per tu poi lo i. Na cim tu ten khai, na cim tu tor nai tu kha poi lo i. Jesuh na hmun um le khaw, na it tu cang sio tu i. Ning um awm ciami um awi sim. Sangawi sim ciami sangawi sim. Sang hlei le sio tu Jesuh nun nai lai lo tu si, kai du sang i. Keimah nun a ling man. Kai vang hun cang a ling ing. Kin hnuah neu ah, khuamun neu ma cam ka neu feh le, khuamun neu pa ten thu zirh ruai man, thu zirh tu sing ti. A secretary pan zei pang fang, ai, kai man lai lo ving, thang ha tu kia, le tamai na per nak lak lo i. Ti rih hla sing tin ti. Man lo ving ti. Thuzir man lo ti le tama per tu man e. Capa a thai zan zawn le zei cang i. Khuahmun nuam tu kap dun hun cang hang. Maw? Na tang te le kha kin ralkap te kap dun te khang. A te sai khuahmun nuam um le hang. Vek sen ta nang mi ram cang ah. Thlang lam ah tlan tum, sak lam tlan tum, Tamu tlan tum, kai khai tlan ve le. Kon a tlan fang Laizang ah India ram a tlan i. India ram ah zan thum cam. Ni thum zan thum mi. I thin song nang ruat ing. Aw. Cata keimah ti hnak tu tlawngkai ni khan nia ni hnih a bawn a sing ti kai. Ai te man lo i ing ni thum nia pan a sing ti. Ni hnih zan fang kap dun pan pan hang. I thin song nan aw. Zeipong lai a secretary pa zeipong. Kin tu mai cam song en nei ca, Covid kha kin thi pa maw, kin ur pa maw? Ral kha um lo. Hallelujah, tiah ti. Cakai thurel cih man, aw, mite covid tuar a thite hnak tang ca ral lakah heti tlan hnak, ralte riak hnak te pawl tang, a khua mai tai hnak te tang, inn tai hnak te tang, song en lo i nim ti kai. Thu he ti pong men ma pha lo i ti maw? A bai ngai pong. Ciami ben pah ni hnih zan a kap dun pan pan hang. Ca ti tlan hang mah te tu. Tamu a tlan le cia a tlung lam fang tu covid a tlung amah kai a pong tu pa. Ca song en lo ngai in ciami. Caman tu nia caan ah kin pongte khai cia maw? Ralring kin kul. Mi khua mi ram kin um khai ralring kin kul. Ur hnak leng kha ralring kul. Mi he a bai neu a ti dek pha lo maw? Mi he a bai neu ti dek pha lo. Pathian in zei ang na per i. Ca a pongtu pa ro i ca Tamu tan kho ca a tlung fang tu covid in tlung bang hang. A innkua covid tuar a tlung. U le naute, kai khai rin lo a cata India ram hleng India. Laizang ti hnak. Inn 100 dung ti khim duh bang, inn 120 dung ti khim duh bang, Laizang a ca ning mi khua mi ram ah. I le i rel him hnak tu zei ti fangin tu nia caan ah zei khai siar lo, mi thurel hnak zei kha siar lo. Kin tu sawng ngen i bang ing. Kin tu a hlu pe bang ing. Kin tu chatiti bang ing. Chatiti lo pui tu tin ti pha lo. Pathian in kin vum ah kon ti ang nga pari, kon ti kong kin hoi ti ha lingkul ngai. Caman in mi he a bai neu a thurel kha pha lo. Caman kin hleng mun cang ah, kin ralring tu hnak tu zei ti fangin, a vum ah Jesuh a to fangin, lak neu vum ah Jesuh a to fangin tu a siang lo hnak hmuahhmuah ponte phah a ca, fak a ca, Jerusalem lam ah. Hemi a thih hlan zarh khat dung sawng i kha maw? A thih hlan thu zarh khat kha Jerusalem lut a ta fang ka ta pom hang i kho. Caman ca hemi he tu nia caan ah kin ruat tu hnak tu fang hemi a hen hnak ri hawk ta lo Jesuh tawk thil lo. Jesuh hmun kin hleng fang Jesuh kin thuam, kin kilkhawl, kin umpui maw? Cata fang to kin vum ah Jesuh to le kho tu kin cim tu te he kin ma lem li kul lo ngai ayo. I cim ma lo maw? I hua ma lo maw? I daih tu lo maw? I it tu lo maw? Ti kul lo. Na hnen ah Jesuh man in na mawi lo te kha mawi lo te kin mawi ai. A pha lo te kin pha ngai. Maw? Mi te kin ning dul te kha kin ning dul tu lo. En fang kin hmun ah Jesuh um man ti he fiang den hmu sing. Cami kin fian thil tu hnak in thu pakhat neu rel ang kho. Ka Bible song ai ka Daniel cabu song ah um i. Cami Daniel cabu song ah kin hmu hnak cu fang tu. Ai su song rel ṭeu ning zat ṭeu hnak i. Sadang Mesak Abednego te he Jerusalem Babylon hleng fangin Nebuchadnezzar siangpahrang zei ti pa Jerusalem i ning sa hnak la sa du sali ti ti. Ani ta ruat dan atu, mi te ruat dan atu, Jerusalem ah Pathian um a ca, Babylon Pathian um lo i, sa thil lo i ti. Judah te ruat dan. Maw? Biakinn ian fang ah Pathian um ti ruat pawl maw? Biakinn ian fang ah Pathian um i hmun dang um lo ti thinrun nei pawl. Israel mi te kha zei ti lo um aw maw? Cia fangin, zei ti fangin. Mi te tu la sa thil lo hang, sawng en thil nawn lo hang, aw sali ang sing kap thliah thlo hang. Cemi a kap thliah thlo caan ah, a kap thliah thlo caan ah, Sadrak, Mesak, Abednego te le Daniel tu zei bawn ni. Punghman in Jerusalem um lai tak ah sawng en bang pa in. Jerusalem um lai a la sa bang pa in sai. A nun mawi ze, a nun phat ze, sal na pui kho sal bang um lo. Heta kha Pathian um i kho. Jerusalem kha Pathian um i kho. Babylon kha Pathian um i kho. Jerusalem biakinn pui kha Pathian um i kho. Heta kha Pathian um i ti man cia. A nun mawi ze man in na per pha pe i ti hmu sing maw? Na per pha pe i. Babylon mi te a ngah lo hnak na per. A lak kha khat Babylon mi te hnakin sang deuh i pe i ti maw? Cata hmu i sing. Cama irsik na pui kho, irsik a phunphun na bon na pui kho, thu tu ling kin sin la sa bang pa kin caan sau ma ai rel a sing. Irsik na pui kho, a irsiknak maw, amah te he thitu a bon na a phunphun a tawlrel na pui kho, zei cang i Siangpahrang Bawipa in meipui sung a hleng taktak fangin meipui ah a hlattu te, tu ah a lontu te ralkap te re kang sak i ti, a kang thei sak i ti. Ina pui khon te tu meipui sung a leng fangin lan siau i ti. Lan siau lai takah minung pathum na pui kho, a hnuai pakhat hon palin hmu i ti. Cece i Pathian a thuam hang. Pathian a tuam hang. Ceman sa man kang lo emaw, Pathian a tuam kinak ce hang. Ceman ral lak a um hang a sing. Meimu lak ka feh a sing. Inn kang lak ka feh a sing. Ral lak ka feh ko a sing. Kin khiangah kin irsiktu a dim kha um tu seh. Poi lo i, zem de fangin na khangso tu hnak i. Aw. Irsik an na pui kho zei ti. Mai na suak hna fa zei ti. He mi te biahnak Pathian he Pathian taktak ki tia Nebukhadnezzar hmu na. Ceman na pernak vum ah, na um hmun ah, na vak hmun ah, na ei hmun ah, cata mi te in, "Aw, pa Pathian umpui kho, Pathian mi ang tin na hmu tu seh," ti he a thupui ngai a. Ceman a lak kha he, he mi te Pathian bang um lo i tia Nebukhadnezzar hon ti le, a lak kha khangsal i ti maw? Irsik te khangsal a mang. Kin irsik tu, kin taihkhan tu, kin buaipui tu um le kho. Kin ṭuṭet hnak ce, kin khangso hnak ce, rauhla kin cak hnak tu ce, cia sangtu te um dan i maw? Ceman Jesuh a thi hnak ka ceman thi. Ceman he hnialam kin sik fangin Jesuh te, Jesuh le an hlun te Jerusalem a lut tu fangin baineu lut i lo. Cabang thawn lut i ca sunglawi ngan lut lo pe ko. Jerusalem a hleng zon rei cang i a pom i hang. Thihnak song lut a pom i hang. Zeiman pom i? Ani ten rauhla thu rel cia an te ling thil nawn lo maw? Biakinn pui tu harsa ngai kum tam ngai ni sa hnak na pui kho. Ni thum song hlom thum ni thum nia ni thum song ah sak thil sal le thil tu i, sa thil tu ing ti ti. Ling thiam lo. A thi sal, a tho sal tu hnak rel. Ling thiam lo. Rauhla thu ma nen. Ceman tu nia caan ah zeibang, zeibang thu ka hleng ta tu seh. Kin vum ah kin kilkhawl tu, kin bawm tu, kin op tu Jesuh Khrih nei kin i man in, zoh sawm tu kom tu seh, kin khangso hnak tu. Pathian hmun ah kin pe hnak, kin ti hnak kai, nautat in kin um tu kum bial tu i cia kai, kin a poi tu hna i lo. Amah Pathian in kin tuam man in, amah Pathian kin kil man in, kin he cemi harsa hnak kai. Tawk na pui a sing kho, kin tawk hmun in, Sedrak, Mesek, Abednego te mi siangpahrang in Pathian a hmuh bang pah in tunia caan ah kin hmun in Pathian lar tu he, Pathian dak tu he a thupui ngai maw? Cami he tunia caan ah ning sawm i hiam. Caman in he leium pumpui khai cia ṭaṭia ka ba si kha cang thai rel thil lo i tuna a com cuang lo i maw? Cang ta tu seh cia ka pawi lo kin tu i lo i. Cam khat kin um hmun ngon hen, kumkhua kin um hmun tu le i lo. Kin am tu, Kawlram am tu he sunzan vak thil pa i maw? Sunzan vak thil lo. Tun kha ca phone line pi te ti, internet line pi te ti, ca phunphun a kin rem. Ca vak le kho, pe khin um men ma kha, pe khin relh kha ngah lo. Hlam a relh kha ngah lo. A vak sen pom a ca, a hiam le kho mai a tai, a hiam le kho a phunphun a bawn, a phunphun a rek. Thu zot a ca, thu zot pah thi hang. Maw, ca ti ang lak i sing. Caman in kin tu, kin man le ka um tu pawl i lo. Phungki pai pong hnak rel sa sing kho. Phungki pan he tu nei tin tacian a tu maw? Kawlram mi le fate, zi ka sa bawn ma hang i maw? Tin sal ma i maw? Ning in song um tu i le song en tu i kum thar fangin thu thar hleng tu seh. Thu thar hleng tu seh. Kin mit dang tu hang seh. Kin thinlung dang tu seh. Song en tu i titi bangin Tuni a caan ah Khristian te haw tu hnak, Khristian te kin nuncan tu hnak phungki pa rel tin zai hmu ing. Caman i lungkhim ngai, mania ngai ngai ing. Caman kin khai tuni a caan ah Kawlram umtu te khai tu seh, ramdang umtu te khai tu seh, ning tu ning luat bang na pui kho, ṭaṭe ka ba sit fang te ning luat tu cuang la maw? Tun Russia ten Ukraine te thawn remcang thil lai lo man cia. Remcang thil lo thotho le kho tu nuclear hmang tu ing ti. Nuclear hmang le kho tu Europe ram hmuahhmuah le Africa ram le American ram he vut cang, vut kong cang tu i ti. Cia cang le kho, vei khat na kat zawn la kin khai Russia ram hmuahhmuah tu veksen kong cang ve tu i ti. Caman lai um atu, a hlan atu, dutia ka ba sit lai ah minung he hna tan caw ti maw? Ting 20 vum kin thi. Tun tu ṭhawng in maw? Ting ṭhawng in thi tu i sing ti maw? Camanin lei um ah tang le kho, tungpung ṭapung ṭhiah tang tu i ti, hnapung tu veksen vut kuang kin cang tu i ti thotho man, American um kha luat cuang lo i kho, Canada um kha luat cuang lo i kho. Kin luat tu mun cu Pathian ṭhiah um, ling a sim. Pathian ṭhiah um. Kin ri kin hawk ben zan Jesuh hmun kin hleng zawn le kin tuam hnak. Pon a kin tuam, a huham a kin tuam, maw? A rauhlai kin tuam, ciami siar lo ah luat hmun um lo. Luat hmun um lo i kho, caman song in hnak thawn nung tlang a si, ti ning sawm kong in, tuni a caan ah, caan i hmang hnak, thil hnak tu salai, cam khat neu song in hnak thawn neng, kho song in riang. Maw Pathian kin Bawipa, tuni a caan ah, minung te, kin pentu, rian a kin hentu he minung le minung hawk dun thil lo, tangka nei ten tangka hawk na pui kho a rai hlan a hleng lala i. Maw Pathian, mifim ten a fim hna hawk na pui kho hawk ben cawk lo i. Aw, tuni a caan ah mi nei ten a nei hnakin hawk na pui kho hawk ben tu cawk lo i. Pathian bawi ten a bawi hnakin hawk na pui kho hawk ben tu lo i. Pathian, ciami hawk ben thil lo manin, cem thil lo ri manin, cem hnak tu in Pathian Jesuh Khrih kin pe si. Cemi Jesuh Khrih na kin pe hnakin Pa Pathian he mi kin hentu, biakinn song hleng lo kin bawntu, lasa thil lo kin bawntu, mihmun ang thil lo kin bawntu, song en thil lo kin bawntu ri he tuni a caan ah kin cemsak thawng lei Pa Pathian, na hmun a hleng ah nangmah kin tuam ah, nangmah kin umpui ah cia, mi lak kin tel khai iksiktu lakah le Bawipa, buai hmun nak kin thleng khai, hnangam ngai, lungawi ngai in, a muang ngai kin thil tu hnakin, nangmah kin tuam ah kin kilkhawl tu hram law. Jesuh Khrih na kut song ap in, ning hiau ning en ning kin biak hnakin Bawipa kin Pathian. A ngaitu ning biak sen mumah Pa Pathian thar in, hnufu ning pe tu seh. Amen.